Gumoti hangkor bai khopjak Kila Lailak Molsom kamio twini biyalni bagwi kamini tongkosong lukurok twisano thewi twi bathak riwi arono nwngwi langmano mwthangwi ma tonglaikha. Kami amchaini lukurok sak misinani bagwi twibo arono tukuna nango tei aronino twibo nwngnani nango. Belaino uanama singsa tabukni o jorao phano abo hairok. Wakno adari phuo gundak bulkhe bobo hai khe phena kasawi phai, abo haino wngwi tongkha borokni twi nwngjaknai. Kebo thangwi nainai kwrwikha Lailak amchaio. Koktwma khwnawi aro thangwi naikha Zonal Chairman Rothindra Jamatia, sak baithang lukurok bai malaiwi koklam salaikha. Nai naidi thinangni chatini mangpili-o. Naidi, chwng finally sophaikha. Kaisa ring kuwa tongmani, a ring kuwa o bibinno nini yongsa kuksa omo hai kwbangma kwthwi rok tongo, oro kwlaijak belai mwnam hwnwi borok nwngwi manliya, tongwi manliya, tukugwi manliya. Omo baino borok tongwi ma tongmani bisi kwdwkma romwino, o twi baino tabok oro to pura open si, pura mane kunu obo kwrwi, khoboljani kwrwi. Hingke kaisa borok, obo borok tin paiwi borok nijeno nukhung rwlaimani. Hingke oro pura nini yong, nini singjok rok kwbangma nini kwthwi rok kwlai mano, hingke mwnamo kosok bahai phaio, hingke aboni bagwi borok tini twi nwngnani bagwi prai jwngjalo kwlai tongkha. Or bai mwkhra rok sa si hai bolong, pura bolong si ko naidi, ekdom bolong. Naidi. O bolong bisingni mwkhra phaikha hingke twi nwngnani bagwi. Oro achomsa mwkhra kwlai thangkha hingke, a mwkhra kosok kwthwi, a twi no borok ma nwngnai si. Omai. Do, nwng to jehetu sir nini area ni ba omo kaisa Lailak kami hinjago bo. Nini area ni bo nwng motamuti sai mannai borokni condition bomo hai, poribesh bomo hai choli borok twi to nugwi mankha na bomo hai. Pura omo si, mane tamo sanai omo wak adari mani pesi tei tamo obo hai sing tongkha omo bwtwi. Pesi bwtwi hai sing tongkha. Oro no twi tukulaio. Oro no o twi bai no borok motor bai solwi twi nwnglaimani. Tamo sanai do kisa. Kok khe to ani to khaina kuno kwrwi. Ani power bo kwrwi. To phano ang local ni wngwi ang mono no kok kwcharnai chini haphang, ADC haphang, haste haphang sono. A kok se ani khe kok kwcharmung si. Jekhane khaidyo, bosro, basosthan. Hai ble, borokni puila nangramani khaidyo, aboni pore bosro, aboni pore si basosthan. Hingke khaidyo hingke to ruti, kapra aur makan, puila ruti nango. Ruti ni bebosta khaina khe twi nango, twi kwrwi, imang si kwrwi. Hingke oro kuno party colour ni achainani kok ya ta. Hingke development phaina khe lama nango. Joto kisu chwng kok kotor kotor, khorang kotor kotor sirikhok salai development, development hinwi lama kwrwi, lama bo hamya chini mo. Bahai khe machine phainai, bahai khe tamo phainai, bahai khe jontro phainai, lama bo belai hamya, aini bagwi ang kok kwcharnai. Phiya chwng nukha, kwdwkma ni simi ni chwng nukha oro chini Uttor Bormura o Chief Minister Model Village hinwi kaisa signboard. Ang saimaya Model Village hinmani tamono hin, aro ni provision o tamo tamo abo bai development khai abo ang saimaya. To phano je ani kok khanai tongnai rokno ang ono koina muchungo, haste haphang tei ADC haphang no karwibo je khanai tongnai, je uansuk kwrwng rok je omo hai development ni porikolpona ni bagwi je uansugwi tongnai rokno ang abono sana muchungo. Omo hai Model Village, Chief Minister Model Village hwnwi signboard simi khachwi tonwi twi kwrwi, lama kwrwi khe borok bahai khe thangwi tong. Bahai khe thangwi tongna kwlaikha. Ang abono nwng kok kisa bai kok kwcharnai, tabuk chini hambai ma rikha, chini zonal ni, Gumoti zonal ni, zone ni vice chairman ba joint chairman chini Rothin Babu, tai chini phai manjak phaikha chini zonal ni ZD. Hingke borokno ni bisingtwi chwng omono tini kok kwcharwi rohornai, borok phai jehetu mokol baithang nuk phaikha ba, office ni line twi, prashasonik line twi, bo hai khlaiman, abo borokni thani ang koimung narwkha, tei nai tongnai, channel nai tongnai, joto lukurokni thani bo o Lailak kami songni bagwi ang koimung narwgo, tei ADC haphang, haste haphang jotoni thani ang koimung narwgo, development puila borokni langmao khaido, bostro, basosthan, ba puila chamungni jugal hwnkhe twi nango, o twino chwng swkang bebosta khaima kai chwng kok samarok chini imango mukthangwi phaiano. Abono kok kwcharo jotono kisa maya doya khaiwi prosasonik jara podosto adhikarik tongnairokno obo bebosta khaina bagwi ang koimung narwkha. Ang local ni khoroksa borok wngwi hambai. Abo belai no sakha hwnkhe uanama swngsa. Ang swkango chini JDO no hambai ma rwo, chini Gomoti Zonal ni JDO sir. Bobo tini ang bai baksa tongo. Hwnkhe tei ani aroni panchayat ni amo Uttor Bamura na, panchayat ni chairman, tei chini senior leader, chini Da Uttom, Kartik, tei joto rokno tongnai rokno ang hambai ma rwo. Borok no ano saikha bwskango, Lailak 1 no twi ni bagwi crisis, belai no kothin wnglai tongkha borok. Omo hai khlainai saboni bagwi phainai phainai hinwi ang je borok kok rwkha tini o phainai hinwi. Phaiwi ang omo hai hinwi uansukya je omo hai kheno cholwi tongo hinwi ang je uansugwi phaimani, nuk phaimani abo onek different thangkha. Borokni oroni o jeta twi ayang hathai kuchuk bai obo se prai 200 meter rok kanai no omo hai aswk kuchuk. Oro borok twi thelaio, twi thewi ne ban thewi oroni ha thewi ban thena ha se manya, yang bo holong, yang bo holong. Oro ha se manya borok. Hwnkhe borok oroni ringkuar chikonsa tongo, orono borok Sintex thaisa konom tei ek sato Sintex thaisa o ringkuar ni motor bai sokha hwnkhe twi pai thango borok. Hwnkhe omo hai chini Killa area o tak jora belai no uanama swngsa hai khe nugwi nai ang belai kha khamkha. Tani khe obo Killa ni simi oroni o 14 kilometer hai kha obo. Prai 14 kilometer. Hwnkhe omo swk lama hamya phaiwi tini oro chini borok rok omo hai khe nuk phaimani ani kha belai no kha khamjak. Aboni bagwi tini omo hai ang borokno tini omono no sana muchugo. O kokno JDO sir bo tei chwng solwi nakha, chwng immediate omono bahai khe solution khai manai. Tei chini TTAADC ni CM bono bo o kokno sainai, jese khe beno immediate omono daiti emergency khlainai, solution khainani wngthung ba khainani wngna nangnai. Obono tini ang sana muchungo. Tani hwnkha khe o twisani twino se borok tini khogwi nungnani twisani twi ranwi thango hwnwi borok tini kami kuthum laiwi tini ban thelai, ban thenani ha bo manya. Hwnkhe tini naidi, omo hai twi rumono se borok chagwi naidi. O twino se borok nunglaio. Belai uanama swngsa. O twino se borok nungo. O twi suda ranwi thangwi borok theplaio tini. Tini oro tukugo, obono nungo. Omo hai tei sajaknai bukhuk bai kunu kok kwrwi. Aboni bagwi ang belaino khairokma swngsa wngjakha tei belaino kha bo khamkha. Ani bwkhao mwktwi kwlaikha. Tani hwnkha khe chwng bororok kwbangma jagao borok tei chwng sama khna khna norok kwbangma orono kwbangma vote ni bagwi kwbangma no neta rok kwbangma no phaiwi ring phaiwi mano vote ni swkango. Phiya tini omo hai borok meeting khe thanglaiwi mano. Phiya oroni o kuno din rajnitik ni, kuno din vote ni, omo hai ni kuno din khaiya. Public je phano wng tongra si thung, je party phano khai kwrwng si thung, oroni o twi ni solution wngna nangnai. Borokni tini o omo hai condition no nugwi ang tini omono no bwkha pura chingwi nai, tini nainani ma phaio ta. Abono no tei ani kok sana muchungmani hwnkhe khe chwng omo twi ni solution ma khainai chini bororok aswk kothino tong tongo tini jorao. Abono tini sanani muchung oro phai je nuk phaimani belai bwkha khamkha abono ta.